digilingnya semuanya, tumis dulu semuanya sampai harum. Kita bisa masukkan serai, 2 potong serai, daun kunyit, daun jeruk 5 buah, dan daun salam 2 lembar ya. Aduk, masukkan dagingnya ya. Kalau sebanyak 1 kilo, kita potong-potong dulu. Setelah dirasa cukup rata, kita bisa masukkan santan sebanyak 1 kilo. Santan kental ya. Kita bisa masukkan santannya. Setelah mendidih seperti ini, kita bisa masukkan dulu telurnya ya. Masukkan telurnya jangan lama-lama banget. Sebentar dulu. Tunggu lagi sampai dia mendidih.
bumbu kambing. Ini bumbu kambing siap ya. Bumbu kambing, masukkan bumbu kambing sebanyak 1 sendok makan. Masak rendang daging tapi basah. Rendangnya sudah matang.